অভিযানক লৈ কঠোৰ চৰকাৰ। Kardom, pini lethas tame ilitum eson son ilam si than pon nang. Lake akaprek thanglam kali. Non malom lo, mate tebok het lang. Setame neli abidi bang pader pon chet lo. Assam arlo ke, lapu means, Dhuburi tho kaprek kaprek ason district ajo hedi. Le la jasemet forest along le adim penan eviction lo. Eviction lo, lasi ilitum ta Karbi Anglong kachesong pik lo, PGR VGR along alam. Lapen kachesong si pin adim abang ke Karbi Anglong ta eviction bom lo he. Ta kachesong peme peme adim pote PGR VGR along adim ta ilong lo. Te, laso alam le non pini chethan pon nang. Assam arlo ke forest along kacherai det atum alongle eviction nangji pu kachesong ilitum thidun nang-o-e. Seta Karbi Anglong arlo ke, jasemet langdam pote PGR VGR alongle eviction nangji lapen aron re pen kedo aphan eviction nangji. Lahei alam apot, asu chingtip abang chingtip de jinso meme lo alanglitum aphan. Alanglitum akaprek amethang ale aphan kali, pu kalaki atum 100% jong un. Ahok alongle ke konatne Karbi Anglong along ilitum ahemtun, itum ahem along kalidet tahai. Nanglitum ahem along kalidet tahai, nanglitum aputa avedet tahai ladak seta. Laso alongle ke ilitum Karbi Anglong arlo si dokok apotsi ili chesong nangkok. Bonta non pu-an ave eviction sedet. Itum phere meme alam. Langno bang ke halatum a family atum kevang ilitum thek un-e. Koson apor tong vang ne, chiklo jon along bang ko-an aphai tong dak kevang vang ne. Ningkan isi along bang ko-an nang pleng pleng ne. Di ke documents voter ID ke latum daksi apply ponpo, daksi non ke jasemet ajahak atum abang ke, online ta apply me abang ke amethang mobile ta che-apply me, itum Karbi ason ra mane kethek aphan chokha nangji pu kam kali, bang ke kethek pame si kevang. Alang methang a-handset pen ta PAN card, Aadhaar card, voter ID lahai ta amethang online pen ta che-apply thek. Laso apotsi alanglitum nahok damde pin pen ta alangtum chokdet kilo. Lalo. Lasi non ladak Guwahati a-side along ke eviction amonit atum konatsi kedam, dam lapu ma. Latum damde, dak alom si pusi, hagor ok ason si di chinggu yam non apor abang ke. Lasi latum Karbi Anglong arlo ta mo jasemet nangdodet tahai. Jasemet longle khali ajo jo, forest longle pen chenglo kaprek kaprek adim lapen tangka pen kebai ta do tahai. Lasi non dak pen ne bangso video abang pachini abang henlo. Karbi Anglong arlo forest longle le do pusta ba komatne kejorji bondok kepiji atum do pusitame, alanglitum along pen ke jongsi nangtum akhei pangthek nangpo, arju nangpo, konat amonit ma koson ma lahai arju nangpo, nangli jong heli sung pusitame latum aphan nang jorjedet nangji, bondok pipedet nangji. Kali pote mo nanglitum patta chodong sitame alangtum kiplung abar sedang sungpik liji. Lalo. Lasi nangtum tangka do, tangka kadure dokok, alongle dokok, konat jorji kamatha do pote ilitum Karbi akhei along sitame do, tangka do musot chot atum do. Alanglitum aphan si contact non, alanglitum alongle bondok pita pinon, jori ta jornoi, emethang amonit aphan. Mo kachingki chethan ta emethang Karbi alam pen join muchotji. Non ke bang akhei pulotangte elam ta kacheprek doji, kamatha ta keprek doji. Lalo. Lasi ke emethang amonit pulotangte ilitum kadokave ta un-an ke akimi aphansi klem nangpo, longle kenam abang ta akimi aphansi klem nangpo, kejor abang ta akimi aphansi klem nangpo. Amat tangka dolo amat tangka ave aphan pini ret lapen tangka kave abang ta tangka dolo aphan amat pini thabar, laso abang kalidet nangpo. Kenam lapen kejor abang lam chingki peme peme nangpo, athe non Karbi Anglong arlo ke ilitum longle alam ke border along ta ison lo, PGR VGR ta ison lo, lapen longle bondok kejor along ta ison lo, lahai hui do ilitum along kachere ning kachelang ning athai do. Longle lake anuttin along ta arpu do, kacherai ning, edet kacherai ning ke anuttin along ta arpu do. Ahok ili official akam keklem nang kheres tahai. Sitame monit aphan itum awareness mate bidi suri kepidun lapu ining ke ili kematha pen mesen akam an lason monit aphan kethan kepachinun ke kenangsot. Lasi ahokpet akam koson kopisi official akam klem nangji ma pulote nanglitum kethan bom alam mane mane arjulonglo pulote alangtum lason klem ponpo. Lasi ilitum det kecherai niki anuttin along tame arpu dolo, lasi ilitum kadokave me official akam le thek un-e sitame monit pen monit kachingki chethan abang ke kenangsot lo. Lasi peder depin pen labangso video tame neli pachipon hekpo. Lalo, lasi Karbi Anglong atok anu pusitame longle kenam, longle bondok atum jongsi ba PGR VGR along ason athak longle akimi khuli le pinlong kacherai angring thekdun long pulote nanglitum along kadokave sitame mobile do record, video record dun nangpo, nanglitum video record pen nanglitum tebok terai akethek, akethek keding atum aphan abang bangso video clip pinangpo, konatsi longle kadokhor ma, konatsi longle kenam kachonghu ma, kejor kachonghu ma, kebondok kepi ma, bang akhei pen koson ma, jolhai hedi. Non ke ilitum longle aphan inghonpik, inghonpik akam lo. Nanglitum matha tame, itum Karbi Anglong arlo jongsi doctor kaprek kaprek akethek atum nangkacheman atum do pusita, nanglitum Bangladesh, UP, Bihar adet along ilitum longle chonamdam ajakong ave, longle hadak itum cherai detji apower ave ilitum. Ilitum hedi kenamdamji pu alam ke aphi ram lo, itum lapu hatpet dampet anta nangtum ta chinine po. Bihar along sonson ke train dampet ta kevar dun arlong pen padi chula. Tangte ilitum hadak ke kosonsi rengdamji itum North East mate itum Karbi Anglong district arlo amonit pusitame. Aningkan ningkan chiklo chiklo hadak ke rengdamji. Hadak ke arnisi ni ta itum ta tangkhan nang bor-iji. Sita bang ke lapu kali, apiso aso pen rengdok rengni isi jo phen cheyap virji daksi. Ilitum abang ke thoi do atum pute inghan kevit, inglong do atum pute karlo kekor. Lason ahim chili kedo nanglok lang anta. Pute itum longle aphan inghon he pute kupulo. Lasi ilitum longle aphan chinghon nai, non kaprek kaprek district along eviction dam dobomlo, laso dobom pen akurang ta dobom lang, Assam arlo, lasi halahai atum mo kedo nangchiji ke-amji, mane ke train ajo adi ajo nangdopo, anke alanglitum monit pen chepatebok chetchetpo, itum tribe ante local amonit atum, itum aphan lubok pu nangchini penpo, monit aphan nangchingki po latum. Tangka ke bang methang adet pen supply ponpo he, mane sungbiat pute latum rap ponpo, ladak rap pen aning mepo, o lake mesen pu. Lason dokok ati. Lata lalo. Lapen, ya, choningri lo, ladak laso video pen, Karbi Anglong jasemet akethek muchot atum ta do lason lapen akilu, akiduk atum ta do ho. Ilitum ke kilu pu ta do, kiduk pu ta do, keplang ta do, kethek pu ta do mati di. Lasi keplang atum non, kethek atum non, ba kilu atum non, kiduk atum non. Jasemet arlosomar atum, arlosomar atum mane pinan kedo bang akhei aphan dodo. Laso along jongsi bang akhei aphan dokoklo pute laso bang akhei aphan hedi asuti kachinghon amen pen longle piji de, lasi lason nai ke kalidet nai. Jongsi pine te amonit dam padunkok non lata inut chot nai. Non dak Meghalaya along nang, jongsi komane Bihari, Muslim atum, Garo, Khasi aphan jongsi chibi adet pute, alanglitum arloso tame hadak Bihar, UP papon longle ladak si padolong. Ladak padolong apor atum a-family ta pachevan longle, only la inutvet ji kedolong. Akorte aporial hai chevan longle. Alang dak endetlo, la inut dak akai dun nangpo, la endetlo. Thik itum Karbi Anglong tame lason nangpo. Jongsi Karbipi aphan mane bang akhei atum kepon do, kedo do pute, arloso bang pachepon pedet nangpo, dak si pado nangpo, lata la inutvet ni aporial aphan dak ke ahem arit pachikim longle te nangpo, lalo tangte thanglang bilo. Nangtum jongsi bisas sedet pute Meghalaya along kedo Garo Khasi aphan chingkitha, jongsi bang akhei aphan pinan dolo pute arloso atum pondet tima ponpe ma lake nangtum mo. Meghalaya along kedo bom ta chiniji, lasi neli video bang pading oilo, Karbi Anglong arat kedo-an, kethek kere do-an, lapen inglong atok anu kedo-an atum tame, bang kengsang aso atum longle alam jongsi nangkehut dolo pute, nangtum batai pharo mathadet le, longle alam ke, nangtum guarantee mati kachechak alam, la le chipidun. Lapen Karbi Anglong kethek kere aphan lamthe chini chingki pondet le, longle alam ke, bondok ji jorji pusitame nangtum anle ke, thank you. Kardom.